Күнәкші болсын, сөйжен ұлқылар қарайсыз. Бұл сауатқа қабартым алқарын жүші ауында болған бір қауымаған ал ішпілі. Бүгін сізінің мен жаңыр азылан Мариям шағар еттемі. Крал басшы Владимир Путин правительствоға Россияге ГМО продукцияны келтіргелеге тұйғычы салырға керегені үсінден бұйрық бергенді. Ол продукцияны базарлада түкеледі сатылуына да тыңылық қарарға керекті. Тенту іш бардырға керекті деп тақата айтылғанды. Бұл сору лабла байламы түрленулен жарыштырып, бір айдан крал басшыға көргістірге керекті деп та белгіленеді бұйрықта. Владимир Путин Ростов областьта болғаннан сора тышқыраладан келтіріліп ГМО амалла хайрланып өстірілгенне да жараштырылған продукция кең жайылып сатылырына тыйғыч салырға керегін үсінден бұйрыққа қол салғанды. Генетикалар түрлендіріліп өстірілген продукцияны қыралға келтіріп сатарға тыйғыч салынса, Шымал Кавказда шығарылған экология жаңлы таза продукцияға сурам улы болуына ишану улуды. Шымал Кавказда шығарылған продукцияны дүнияда белгілетерге жорала бардырылған ішіле асламдыла. Шымал Кавказда келген деген атлы жараштырылық продукция бұл күрешкелі округтан 220 предприятия болуадыла. Алан санда қабартымал қарданды 300-ші. Эльбрус Шымал Кавказда түрк кластерінің белгілі еткен бетлерінен бірі болуға керекті дегенділі. Эльбрус Эліне самоуправлениясының келечілері білі анда жешіғалы ба Шымал Кавказна курортларына Крал корпорациясының түбешулерінде. КСК корпорацияның таматалар ба бірге Менгетау дересінде республикан спорт министрі Аслан Афаунов ба район басшы Малқарлана Асланда қатышқандыла ұшаққа. Бұ түбеші өлбірұста жеші ғалабыла бірінші болғанды бұ ұзда. Адамлан ұразылықлары болмай, курорт құралық түйілді дегенді КСК-ны айнытуы департаментінің дарматасына екеншісі Хасан Тимижев. Крал корпорацияның келечілері өлбірұс чулан соруларыны барыны да жауапларға қазылықларын көргістікенділі. Сөз үшін өлбірұс районды енші экономика зонан құрау, бұлайда жерлен дәрежесін түрлендірілік түйілді деп айтылғанды. Муниципал иелікте болған жерлі болғанычы иелікте қалықтылы. Түбешуде Шымал Кавказның курортлары деген Крал корпорация қонақ үйлені құрылушы бұла айны тублады күрешмезліктілерінің үсінденді айтылғанды. Ол жұмышының бұ жерлі бизнесменле тамамларға керек болықтыла. Бұлай түбешуле төрелі болырға керегені көтірілген сорулаға да берегіп оны өзілерге керегені үсінденді айтылғанды жиылуда. Мүкеледі қабарты Малқарда Кавказға мамырлық деген атба өткен фестивалға округны республикаларынан Хоншереге оладан да Аслам Жерче МТПСУ қауым қатышарлы. Бүгінен ерлікте қуаншылы қалда фестивалінің ачарықтыла түнінен әрттеліктен башылеба қонақлан қауымлары бір-біразларынан жиылғандыланан чекке. Біріншілі болып қабартымалқарға Волгоград областтан қауым келгенді. Бітеуді 220 адам. Алан ұзындан Ингушетия бұл Чеченнен Қарачай-Черкестен қауымы да келділі. Қонықланы барында шахар тересінде санаторийлерді орнатқандылы. Бүгінің ерлікте 18 сағатта фестивалінің қуаншылы қалда ачарықтылы. Түніне ерлікте ол келген қонақла барыда жиылып, жарық байрам құрағандылы. Арджылада қабартымалқарда жеші ағалаға бір қауым федерал әмі республикалы программа қатышып, үйлі жұртлы аларға құрылыш бардырға дауын берілгенді. Бұл қырал болышлық нөсебебінің бақсаныр өнді жеші аған 11 үйір жеші ау болмыларын егелендіргенділі. Алан санда әйді жеші ар ішілері ұмытыл жеші үйірлі әмді кесілеріні, мүлкілерін, ырысқыларын табиғат болымлабыла байламына тас еткерледі болғандылы. Ұлы көпсәбейлі үйірлі атасы Ахиет Кельчуков ислами еліні школларынан бірінде қалауыр болып ішлейді. Анда алған іш қақына үй алыр оңы болық түйіледі қырал болушылық болмаса. 1 миллион сомну Ахиет елде ішілеген специалист ше алғанды. Аңнауы ана капиталында қошып тыңылы үй алғандыла. Тамата сәбейлі школға барлықты екегі челері осаби сатқа. Сәбейлі үйлерінен ұзақ болмай білім алар, үйде еркен жарық ұтылады өсерінларда барды енді. Бақчадауы аламат алмат әрекчікілі салғандыла, жиылған тірлікні сатып, егі кесек ақча түшірір ұмытларын үсінденді айтадыла. Үш сәбейіз барды, екі жасшық болды қысычақ. Жасшымыш қолға барды. Өбірсі жасшық болды қысычақ. Мені садикке барды. Біз үйін алғанбыз да біз егі қуандық. Кішпекілді тауфлан үйірлерінде де күледе іш қыстауды, мұнда құрылышыны сылтауы башығады. Озған жыл алан үйлеріне от түшіп, жұртлары ұрысқыларда өртенде күйгенде. Тауфла үйіні ішлеп бұшап, жуық замандауы башынды жабар ұмытылуыла. Бақсан район администрациясында үсібіздегі жылда 11 үйірге болшылық берілгенін айтадыла, бұйыла кесілерінің кезулерін сақлағалада 90 үйірділі.
Бизне бери биз башчаладып саатта күнү халы тамбла 11 саат 40 минутта жаңылыкларды саклайма. Сау калыңыз. Бүгүн кабартымалкарда күн булутлуу болукту, жаун жаарыкты. Зоск районунда 10 градус белгиленеди. Меңетөө дересинде 1 градус суукулук, Тырнаузда 4 градус жылуу. Баксан чеген аркылуу шаарларда 11, Майын прохладный районунда да алай. Терк эмнескен районунда күндүз 10 градус, Кашкатовдо 8, Начикте 10 градус деп билдиредили күндү халына караучулар.